seda, kui Johan ja Maja tulid siia põhikooli muusika õpetajateks, eks ole, siis see kooli pilt, mis siin Vallamaja ees tehti pärast seda 1. septembri aktust, eks ole, teid mulle kohe silma, kui alles äsja noored tulnud siia Arukülla, eks ole, täis sära ja täis energiat ja siis alles nad hakkasid seal pääsulinnus käima ja aga et see kõik siin nagu, et ma juba neid siis märkasin juba, et noh, jube lahedad inimesed on tulnud siia, mina juba olin nagu siin, eks ole, et tegelikult, nagu ma kartsin, et noh, ma ei töötanud ju kuskil, eks ole, et ma oleks nendega tuttavaks saanud, aga mul oli nagu tahtmine nendega tuttavaks saada, et olla nendega keegi siin, et noh, kas või rääkida tervist, eks ole, et noh, et muusikaõpetajad, et sükkene soov mul nagu oli alati, et saada nende sükste kultuuri ja muusika inimestega nagu ühele lainele. Kuidas teile me lähemale saada? Tegelikult kui ma siia tulin, siis ma küll väga tundsin puudus sellise toreda seltskonna järele, sest mina ei ole siin sündinud, kasvanud, koolis käinud ja mul oli siin vähe tuttavaid, aga see oli Silvia Luts, kellel ma olin silma jäänud tollelt käigult, vaata, kus neid koori taheti moodustada, millest välja ei olnud. Ja tema kohtasin teda ükskord rongis ja tema tuli minu juurde ja ütles, et ta nägi mind tookord seal, aga et sellest koorist ei tulnud välja, aga et nüüd on üks uus koor või on sammel asunud tegutsema ja kas mina ei tahaks nagu sinna tulla. Loomulikult mul oli tohutult hea meel. Tähendab, et mulle meenub alati see, et kui ma läksin kooli, siis millegi pärast sõitis Malle Jaakuga selle sama rongiga. Ja ma alati sain temaga kokku ja tema andis mulle alati sellest kindlustunnet, et tema on selle tee kõik läbi teinud ja ta ütles, et ma olen väga õigel teel ja et mis siis, et mul ei ole veel töökohta ega midagi sellest. Tähtis on ikkagi see, et sa tahad ja et sa õpid ja kui see kõik ükskord tuleb, et ma ei tea, miks me ikkagi aeg päeval sõitsime koos Mallega. Ja me ei olnud ju mingit sina sõbra. Tule pühitse mu koda oma hinge hõhuga. Minu kambri laed ja seinad rängasti mind rõhuvad. Tule istu hime vaibaks minu kalki ja kõva tool. Pilkudega kuldseks käveks ketra minu mõtte pool. Tule õnnista mu lauda uuteks lauludeks ja tööks. Pane minu padja alla magusuni pikaks ööks. Võta minu kuumalt kulmult mure rõske hiviret. Mina suudlen nagu usklik sinu kallist kitsast kätt. Ma ütlen, et meil olid õpetajad olemas. Meil olid olemas õpilased. Kõik olid meil ära. Meil olid räägitud, kus koha põlakavad mingid tunnid. Ja siis oli nii, et kool oli valmis, tahtsime alustada, aga kes meile siis palka maksma hakkab, see oli selline. Me isegi ei mõelnud selle peale. Maire oli nii tark naine, tema ka selle peale ei mõelnud. Ja siis muidugi, siis võtsin, mina läksin ministeriumisse, see oli kultuuriministeerium ja ma arvan, et seal olid ikka meil mõni mees kaasas ka, aga kellega ma ei mäleta. Ja sealt olid minu enda koori inimesed, kellega üliõpilastega kooris laulsin koos. Noh, sa töötasid kõik niisugused, noh, neid oli kohe 4-5 tükki, need ütlevad, et kuule, tema ja see läheb kohe mitte kuidagi, et nii need asjad ei käi. Et tuled järgmisel aastal, et noh, las nad nüüd ootavad aasta otsa, pole sellest midagi, aga kus sa siis võisid, kui oli lubatud kõikidele, et läheb lahti. Asutati, siis Maia kindlasti rääkis ka, et väike ettevõtte, no oli selline tegutsemisvorm. Ja aga siis see väike ettevõtte oli kuidagi nagu mingite suuremate asutuste niimoodi oole all või kuidagi, kes pidid siis nagu selle moodustama, nii et oli minu meest Eesti muusikaühing või oli kas kooriühing või Eesti muusikaühing. Selle spungiga ma seal tegutsesin ja siis mul oli asja sinna, mul oli asja kooriühingusse. Ja kooriühingus Raua Paul oli, ma sulle, noh, koolis nagu rääkes nii, eks ole, aga kooriühingus oli see Raua Paul, kes siis ütles, et no mis sa nii murelik oled, et mis nüüd laht ja kuidas ja siis ma seal seletasin kõik asjad ära, kuidas need asjad kõik meil tehtud on ja need kooli alustada ei saa ja Raua Paul ütles, et noh, miks ei saa. Et mõtleme natukene, paneme Antti Oitsaluga pead kokku ja siis ta ütles veel seda asja, et kui sina võtad, hakkad direktoriks, et tema mind tunneb ja teab ja siis läheb lahti. Noh, ega ma, mis mul üle jäi. Sellel maal, mille nime ei öelda ja kuhu sa tulla ei julge,
ootan metsikul teel, mida isegi mõelda võib üksinda, julgemast jääb. 89 kevadel siis hakkasid tegutsema sellised no, ettevalmistusklassid, muusika ettevalmistusklassid, põhikooli ruumides minu mõelest oli see nii. Ja siis 89 siis sügisest hakkas siis ametlikult juba kogu tegutsema. Ma mäletan, kui see avaahtus. Emad isad sahmisid midagi ja nüüd ütlesid, siis ütlesid, et noh, nüüd on, nüüd on näin. Ja terve saal, suur saal oli rahvas täis. Kus sa ikka ennem sellistele üritustele satsid, kus suur saal rahvas täis. Siis pandi nimed seal kirja, sa registreerid ennast klassidesse ja siis pärast tehti ühispilt. Nii lapsed, nüüd hakkame koos käima, hakkame joonistama, hakkame muusikat tegema. Joo! Juba no, 10 aastat olin mina Arulas ja mina olen mitte kordagi siia mõisa juurde sattunud autost. Meil ei olnud sel hetkel. Noh, jalutamised käisid ikka rohkem sinna taha Männikusse ja suusasõidu. Rohki peale sinna. Mina siia mõisa juurde ei olnud sattunud ja teadnudki siin, et see üldse selline mõisa. Kolhoos oli ta mõelnud endal niisuguseks oma sakste majaks. Sinna olid mõeldud vist üles sel magamistoad, kus praegu klassiruumid on ja noh, niisugused, no vähemalt niisugused jutte siis räägiti. Ja siis lasti Laapinil ju seda korda teha ja Laapinil see uhke võimas korda tegemise kava oli ikkagi. Ja siis nagu enam ei sobinud teda selleks asjaks teha ja siis tuli minu arust tuli see Lajalembit. Ja no, ilmselt ka siis ikka Tiit, kes nagu tulid, et see maja on niisugune õhus. Sest et selleks, et seda maja saada, selleks tuli meil ikkagi, meil oli linnas see, kus praegu on vanalinna haridusgümnaasium või äkida. Ja siis me kutsusime, viisime selle meie kolhoosi esimehe Rein Kohi sinna tema juurde. Seal tema seletas, et ei, et lapsed ei hakka mõisas mööda seinules ronima ja kõiksugust sellist, no eks nad ikka jõudunud ja teevad, nagu me praegu teame, aga eks teid tuleb siis parandada, aga no see oli kõige suurem hirm, et nemad kolhoosi poolt tegid nii suure sellise remondi ja nüüd lastele, et no selline küsimus. Aga kui me olime seal ära käinud, siis kuidagi Rein Koh ja eks Lajalembit ja ma arvan ka Tiit ja kes seal olid Karmo ja nemad siis pöörasid ta seal kolhoosis. Nii et ikka siis kolhoosi juhatuse koosolekul ikka otsustati, et jah, et võime küll selle maja nagu kunstide kooli jaoks anda. Et see jääb kolhoosi majaks ja no see on ikkagi omad lapsed ja noh, niisugune asi. Ja kooperaator oli siis meie kõrval, kooperaator toetas seda, siis oli Kaurit Kaido kooperaatoris ja siis tema see toetas meid kohe südamest. Nii et nemad olid nõus kohe meile ostma ühe klaveri ja kolhoos kinkis meile teise klaveri. Ja kuidagi niimoodi tead, no hakkasid ja kõik hakkasid nagu õnnelikud juhused, nagu kuidagi tõesti niuke tunne, et kõik töötas meie kasutus. Ma otsin sind maailmast meeletust ohutust. Ma otsin kui lubadust, lunastust, lohutust. Su jälgi ma ajan nii visalt ja kiivalt. Küll sulavast lumest, küll vettinud liivalt. Üks elendavaken kesk miljardit sarnast. Ma otsin sind ainukest omast ja armast. Mõisas me saime kasutada ainult kõige esimest ruumi, seal kus praegu meil söökla. Seda ruumi võisime kasutada, seal olid siis, noh, seal oli kunstiklass, oli siis tollel ajal seal. Ja seal olid iga kapid seite ääres ja suur tuulutajavad, seal oli see proteiinitse. Oote siis sellest proteiinitse, kes sai kunstiklass. Vaat seal oli siis õpetajate tuba meil ja siis saime kasutada saali ja võisime kasutada seda kunstiklassi. Need olid need kohad, mida me kasutada saime ja tohtisime, sest muud ei olnud korrastel midagi.